Athavā sampayuttakadhammapaṭicca, athavā sampayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayuttakadhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallāgame khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Athavā vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Athavā sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Athavā sampayutte ca athavā vippayutte ca dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Athavā sampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā vippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, athavā sampayutto ca athavā vippayutto vippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatā, paṭicca tayo gatā. Khandhā dve mahābhūte, āsavavippayuttā ekadhammā paṭicca. Āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakhandhaṃ paṭicca tayo gatā dve khandhe. Paṭisallānigate vatthu paṭicca khandhā. Āsavavippayuttā dhammā paṭicca āsavavippayutto dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammā paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā, ekagatā mohañca paṭicca tayo gatā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakhandhaṃ paṭicca tayo gatā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Domanassasahagatā mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagatā ekakhandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo gatā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagatā ekakhandhañca mohañca paṭicca tayo gatā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavaṃ vippayuttaṃ ekakkhaṇaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhi ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavaṃ vippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavaṃ vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavaṃ vippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavaṃ vippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthu vatthu ekamalabhūtaṃ āsavasampayuttañca āsavaṃ vippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavaṃ vippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi ca āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca tayogantasīlena, āsavavippayuttā nāma paṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakasīlena, āsavavippayuttā nāma paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭiccasampayuttakasīlena, āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate khantiñca mohañca paṭicca sampayuttakasīlena vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe tiṇṇe, na adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇe, na samanantare tiṇṇe, na aññamaññe tiṇṇe, na upanissaye tiṇṇe, na purejāte satta, na pacchājāte nava, āsevane nava, kamme cattāri, vipāke nava, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, sampayutte tiṇṇe, vippayutte cha. No natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe, hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe, na purejāte cha, na vipāke nava, na sampayutte tiṇṇe, na vippayutte cattāri, no natthiyā tiṇṇe, no vigate tiṇṇe. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, avigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānaṃ nicca rūpaṃ dve khandhe, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ paṭisallēkhane, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā, vatthupaccayā domanassasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā, āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ na rūpaṃ, domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ mohapaccayā. Sampayuttakā khandhā, cittasamuṭṭhānaṃ nicca rūpaṃ, vatthupaccayā domanassasahagataṃ khandhā ca moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā, āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, dve khandhe domanassasahagataṃ, vicikicchāsahagataṃ, uddesa rāgattha ekakkhaṇissa mohassa paccayā āsavasampayuttassa āsavavippayuttassa dhammā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte ekādasamahabhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇissa mohassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate ekādasavatthussa paccayā domanassasahagato moho āsavasampayuttassa āsavavippayuttassa dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇissavatthussa paccayā tayo khandhā dvekkhandhe āsavasampayutte ekādasamahabhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇissa mohassa paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhandhe domanassasahagataṃ ekakkhaṇissavatthussa paccayā tayo khandhā moho ca dvekkhandhe āsavasampayuttadhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Tīṇi āsavavippayuttadhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekakkhaṇapaccayā tayo khandhā dvekkhandhe paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttadhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttadhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekakkhaṇissa vatthussa paccayā tayo khandhā dvekkhandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khaṇissa vatthussa paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇissa vatthussa paccayā tayo khandhā moho ca dvekkhandhe adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatappaccayā hetuyā nava ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā. āsavā vippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekhandhi. Ahetukapaṭisallēkhanañca kāyāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ āsavasampayuttakā khandhā, vatthupaccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe tiṇṇanna adhipatiyā nava, na anantare tiṇṇi, na samanantare tiṇṇi, na aññamaññe tiṇṇi, na upanissaye tiṇṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tiṇṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tiṇṇi, novigate tiṇṇi. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sasatto āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca ārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ sasatto āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe sasatto vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ sasatto āsavavippayutto dhammo uppajjati nahetupaccayā. Na hetuyā dve, nādhipatiyā ca, na purejāte ca, na pacchājāte ca, na āsevane ca, na kamme cattāri, na vipāke ca, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ca, nonatthiyā ca. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavasampayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dosasampayuttakānaṃ khandhānaṃ moho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Āsavavippayuttaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisallikhane. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato, vicikicchāsahagato, uddhaccasahagato moho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā. Āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappacca vaggati. Pubbe suciṇṇaniccaṃ ariyamaggaphalanti nibbānaṃ. Goraputtassa uddānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavagganti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāya ñāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhā iti viññāṇassa cetopariññāñāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatopassaññāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappacca vaggati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇaniccaṃ na vuṭṭhita jhānaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhacca uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvato āsavavippayutte khandhe ārabbha domanassasahagata vicikicchāsahagatā uddhaccasahagata khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate Uddissañca kaṇikaṇissa mohassa ārabhā āsavasampayuttakakhandhā uppajjati. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo.